batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa Mujlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de guruf bátor mazé awaz dór, onorar awazoré onora buzíyoró, awaz yían ki koumor faida óibo, yá ki din Islamolla faida óibo, honnán faida óibo de, yían saiyóre koumolla awaz diba buli acá gorír. Zetará hókolla, dinolla mehénnot goródde báiyain ókkol asó, Allah tabaraka wa taala onorar hédmotoré ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Beci beci dua gorír báiyain. Ar kessú báiyain dalali goródde asé, besa kina goródde asé. Iíne zedún hotá hoór, iín zodi dilot ek hotá, mukót ek hotá hoódde óile, Allah taala taráre hálak gorouk buli hoi, tobá gorouk buli hoiyóre dua goríba. Toi dusra nombor ma hotá óilde báiyain, Rohingya báiyain beggún asó, zedún asó beggúnoré buzíballa hoóidde diya. Rifúzir mazé añára ziín aiccí, añára zedún bar mulkot aiccí beggún rifúzi diya. Toi onorá beggúnoré hétab gorídde Rohingya koumoré, zetará decólla, hókolla mehénnot gorédde báiyain, onoráre hoóidde. Dec nosáadde híinoré añára nohoóir, híinoré Rohingya buliyó nohoibá, decítta buliyó nohoibá. Te zetará mehénnot gorér, koumor hédmot gorér, koumolla hotá tiri hoór, decólla hotá tiri hoór, manúic iín añárar báiyain de. Kiyár ultha gorédde iín añárar báiyain no. Incáallah, summa incáallah, Allaye onoráre añáráre decór malik banaibó. Yíanor mazé onorá ebbere namoin noóiba. Kiyá Allaye emtahán gorér, emtahánottú fasibólla kucíc goró. Koumoré koum banaibólla kucíc goró. Ziín añára decór mazé tabbi ókkoloré, dalal ókkoloré sáñt di diyóre zeto zeto biyaram ókkol, añárar uore azab ókkol ainní, héndilla ham híin cúri di félo. Héndilla ham híin cúri di félo. Íba cáhi alem ókkol, mastor ókkol, awam ókkol, zibá ókkol. Ziyán Allaye hoiyé, híyan hók de. Híyar baáre goródde híin, aññí bola zori zodi moloi bonito saidde óile aññí moloi boni nofariyum, mastor bonito saidde óile mastor boni nofariyum, abed bonito saidde óile abed boni nofariyum, Allattú bana foribó. Tóile añára hodún bola zori mujahid banaito saidde Bangladecór mazé, yíanottú basi tákiba. Jahannamor mazé dibolla tará program goródde asé. Rohingya koum hótom goríbolla pura program goródde asé. Tóile Bangladecót ziín niki dahái sur bodmac asé, iínoré onorá aijja mujahidor nam diyoró onoráre dhahaiti goijjé, sur goijjé, dhahaiti goijjé, maijjé, haitté, iín kiyór duara óiye? Onorá amolor duara. Allaye hoódde, aññí zulum nogorí. Allaye nize baze hoódde, aññí zulum nogorí. Tuáñra zulumor mazé tuáñra foró de. Uggúa abed sáb, uggúa de asé ki nam hoó, dhoóñr imam sáb. Íba zodi amol hóraf goródde óile, din Islamor hókum mozin íbare ki gorá za? Zodi zena goródde óile kotol gorá za. Kotol goródde óile íba bicí abed sáb accíl, íba imam sáb accíl, héen hoi honó tarik goré né? Tarik gorí fare né maincé? No mara foribó, no maijjó, folana, maijjé de yián zulum óiye, héen honó hoi faribó né? Hé Kuranor faisala. Yíaye Allah adde Allah Rosule añáráre ziyán dec faibolla, hók faibolla tíya goráiye. Alhamdulillah, Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore Allaye hon zagattú hon zagat loi zaiyóre koumor hédmot goríbolla Allaye de asé kobul goijjé de, etolla zai faijjé de. Allaye de feçaiyé de. Híbar honó cókti nái. Toi mor bazi ókkol, báiyain ókkol, yián kéyal goríba de, eçé honikkolla honó gorozi no. Añárattú dec faa foredde, hók faa foredde, rait faa foredde. Tóile hók faiti, rait faiti, ze torika Allah, Allar Rosule dahái diye, híyanor uore añárattú daiyem kaim táa foredde. Añára oinno gunor uore no. Dalalor fisé, tabber fisé, dahaitor fisé añára zodi táki tóile, añára gumrar bútore. Háliya moronor fore jahannamot za foribo. Hétolla mor báiyain ókkol, añárar guzori giyé de mazir zomanar maze zedún añárar uore zulum ókkol aiccé, iínor kéyal goró. Ende dui foisa faiyó mottor, dui foisa óiyo mottor, duwá bát fór mottor, iín fora no foraiyó. Tuáñra bát dile dec fúda di feliba. Zut gorí bát dile dec fúda di feliba de. Kiyólla añárar decor maze ulama ókkole, alem ókkole uggwá ricwot gore, fukaçe zodi dawot di de óile, sol tol zoraiyóre modorasattu tiya foin soin dahaiyóre, baki lep façi boi, gam aniyóre, fet bóri dui tin din ek kuwati háibo. Hái baade jonnotot golai de át tuliyóre. Te híte, hítar amol híyan zaibo né? Ricwotor híyan zaibo né? Hítare hínsa goitte mana. Ziyán Allah, Allar Rosule mana goijjé, híyan goródde tolla toré no aiccúm, héen goittó na. Híyan to no goré. Dui tiañ dile mottor de asé ki nang hoó, modorasar maze ricwot kor ókkole, dahait ókkole, bodmac ókkole, baade jonnotot ma golai de bóli. Ei iínor duara, añára din cíkai no zanor duara, cíkai no zanor duara koum gumra ói giyé de. Te hétolla mor báiyain ókkol, ehón honó dece tuáñrare hók lok di no faribó. Amerikaye hók lok di no faribó. Bangladece hók lok di no faribó. Bangladece goródde besa kina goríbolla goródde. Tiañ foisa kessú dóribolla, Rohingyar nam dóri dóri goródde. Híin ammá biccác fúda no goijjó. Hókumot iínoré biccác no goijjó, iín nastik hókumot. Tóile onorár hók onoráre bolla toiyar ó. Zodi tuáñr bútore iman asé de óile. Tóile Bormar hókumote ehón tuáñráre hók dibolla incáallah toiyar óibo ankori thaimor maze. Kiyólla? Bormaye ziyán niyot goijjíl, ziyán goijjíl, híyan borabor ói giyói. Ki buli hoilé, manúic tin kisimor goríbo hoiyé de, tin kisimor ói giyói manúic. Kessú imbecile ói felaiyé, hoto dhoilla gorí felaiyé. Toi iín de asé Rohingyar namor maze bout dhilla ói giyói koum. Te hétolla beggúnore Rohingya no hoiyó onora. Rohingya hoi zodi imbecile olaré zodi tuáñra zimmadar banó de óile, tuáñrare fitina maze besa kina maze felai diyóre tuáñra dec sára, koumiyot sára banaibó. Hétolla ziín Rohingya asó, hókdar asó, onora mozbut ói tío, añárar ze hókkán nikile felaiyé Bormar hókumote, hé hókkán dibolla bóliyóre Bormar hókumote elan goittó hoó. Zodi añárar hókkán zodi de felat de óile, Arkanor zominor maze Moge ziín niki Bormar hókumot loi mukabela gorér buli hoó, drama gorér, iín hótom ói zaibó goi. Mog dáibo goi de hoói no faribá. Rohingyar rait zodi Min Aung Hlaing or zubanottú zodi en hoó de óile, "Ó Rohingya, tuáñra Rohingya thairán sa, tuáñrar hókkán añí loi felailam, raittán loi felailam, tuáñrar raittán, tuáñrar hókkán añí duniyaré zanaiyóre de felailam. Tuáñra 6 macor bútore, 9 macor bútore, tuáñrar zagar maze tuáñra aiyóre gór bañdó goi." Hén zodi elan goródde óile, Mog dáibo ói, Mogor loi hoijja baza no foribó, Bormar tuiyo hókumot, Bormar hókumotor tuiyo maramari gora no foribó, kessú gora no foribó. Baiththá ekkán mosala. Yiánore eddúr lamba gorónor maane ki? Moksód ki? Besa kina. Hétolla besa kina goródde manúic zeçé fo, héçe tuáñra cúti no diba. ibare hótom goró, Ruáingga koum hoóde ibare sáf goró, dúo, dúi feló. Fak zedin bonibá, hédin zobine dhahaibóu. Zobin hoóde yían fak, midiya hoóde yían fak. Añára nafak ói giyé de tolla zobine lati mari nelai diyé. Hotá buzón né? Onora meherbani gorí beggúne nizoré nize thík óibolla, oinno zonoré no, nizoré nize thík ói, zodi buda boi bañdí, buda bañdí táki dóile, añáráre zobine dhahaibóu, mor fiçor uore gór bañdó bái. Añára zedin fak ói zaiyum, hédin thík ói zaibói. Hétolla mor báiyain ókkol, ar kessú no, onora sirif mutalaba híyan goró, duniyaittú goró, Min Aung Hlaing ore yó onora zedúne kolom loi lekáfora gorí zanai faró, ítarare zanai do. Kiyólla añára fitna no sai. Añárar dec, Arkan hoóde íba Ruáingar dec. Ruáingar decor mazé Ruáinga facility saá de. Bormar hókumote hókumot gorók. Añára híyanore maniyum. Añárar hókkan, añára Ruáinga táiran sa, añárar hókkan añára zodi de félat dóile, Bormar hókumote hókumot gorí faribóu. Añára de honó dec alok goríbolla saidde no. Yían onora Bormar hókumotore zano, kessú buzí fare fán. Kiyá tará din sára koum. Goru mocúr dóil. Tará honó bana duniyai dekér de. Ahér tará honó ahér no dekér. Allaré no siner. Te hítara obuz koum, hítaralla añára naras óiyore honó faida nai. Hétolla aste aste buzíyore, nizore nize baze buzíyore ar híbare Min Aung Hlaing ore buzáibolla kucíc goró. Lamba hotá nai eçé. Ruáinga koumor bútore dalal, tabbe, sur, bodmas zin asé, duhabas, hín hótom gorí félo. Tuáñra zedin fak óiba, edin zobine dhahaibóu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.